Khonani simi hayake puila Mars salmani simi nui salmani jora salini bagui mandai hazak madop kamini holong siki mutai klaijana thangi tongo taglai bisi bai phil burichiba bisi kana thangi tongo hayake otiar palajana thangi tongo o mutai no palajini bagui paile holayang najak mutai committee ni adong ro Sarang satino bele ani khapun khamai yapro tinoro igo khara bai soni nai 1 tarik Mars bai 2 tarik Mars proti bosono jong holong sike mela tek khlai jabo 1 tarik Mars bai 2 tarik Mars ni bosor bun no o de tok khlai jago tek khlai jabo o jago bai tanglai bai tinoro 42 bosor mela khlai jabo besek haksal ni borok rok phayo jago tei bo bahai san murna san pailai boi mane je matai na tinoro abutra phayo Sunamura phayo Komolpur Ambasa Khwai Sodor ngai aban Komolpur ami phayo tamni male baksa busa buti maya bangsa banjir tongaba oro mansa khai ba manuta mani thango ngai mansa sabai phayo untano toktano busi phayo amri soli tongita lama le belanya hanya sinoro tamni himale gari pawi thanga ngai gari phanyani ku osubida donga one hakjani borok phale phayo phaikono lama kisa osubida bagai oste tir ke phanyani bagai ang jotono kobokor hakjani bo je jara nungnai nubui si tongnai je jara busa buti mayaro borok bo phayoi i gora masa khai thangpai mano ngai polibu tongbayo ego telemora ni masa wansa bo 18 bosor ka kajang mani busa buti maya abo baigo hamsa busa mang kata ora masa khai napo enne pun mak tham tam phaya boda to enne samung musamule sing amri orja sarale sing haya enne kitong kai tonggot tinoro bot bosono melabat yarung burmuno songnoi songkam tung takle songkam tongnai tinik tik kitong kasanai horni noijar simi ngai tam rok man thok dong na ro paina rok paina ne enne jotono man thok sinoro enne tui bo sing dani tonggo tui to pai nang ya to phano te tui kaham nangna ni bagai abo kaisa kusu pai tonggo katai tui thanda bo pai nang mano bus barona ni bus apel angol jotono phol phokla jotono man joton belai man phok ni ni mung tei nang tam po kai an bung kai kisu kuma te ba ang enne 2006 simi 2016 jora secretary chai tonga kai tabo kai KCR wa ri jak o terni o terni belai ham